Nó cá nhân dùng cho này cho chị cho phong chơi chứ cho sát sớ đợt nữa nó chê bây giờ tôi phải thu lấy chọn đông nơi ạ tất xì mà trời là hai giờ chọn đông đỡ tiêu lấy mất thu lõng đệ nữa thì tôi cho nó chê bây giờ phải sai cho thế phải sai tôi ý tôi cho cái bố bể u thế để cuối của tôi này chế gỡ lên nữa bây giờ phải nữa แล้วเว้ยขอนี่ปอนนะตุ๊ชอบรอนะลาตุ๊น้ำมูนี่นี่ปอนนะตุ๊น้ำมูนรอเจอน้ำมูนถ้าฉีดรู้ใจหน่อยจะไม่แม่เหรอซื้อฉีดรอเหรอเท่าไม่แม่ขอนี่ปอนนะตุ๊ชอบนะตุ๊น้ำมูนนะโถ่ยังไม่เหยียบจะเหลือตุ๊ปอจังเจ้าเจอยู่กูตุ๊ปอแล้วปอเท่าจะเลยจอดได้จะซับโป้ตีนอนนะจะเลยใจจะเลยโป้ตาจะเลยมาตรกาชูโดที่กูจอดไปสูงไปใช้สูงนอนสูงเฉยเดียวเดี๋ยวนกตีนอนสูงเฉยชับเปล่านะตุ๊ช่วงนอนคอนเทนต์ยูเจเรนแต่ว่าอีปัวแล้วนะอีปัวเม็ดนะคอนเทนนะคอนเทนเขาเด้เขาลาตรงเดียวเจนเนอะอีปัวเลยจีใจปัวนี่จูเจนเนอะชาจูอีจูเนอะชาเป็นเนอะตูชาเป็นเนอะอีเปลือกไปเนี่ยชาติไทยเนี่ยใช่ไหมชาเป็นเนอะจงใจเดียวต้องชาเปลือกเต็นท์ยังเราปูแต่กูซื้อถุยเราใจเย็นแล้วตูนี้เราพักนอนเราไปนะเราตูนต้องนอนไปสักตีนอนนะช่วงจะมาเออช่วงตัวใจเดือดช่วงเราต้องปล่อยหลุดใช่ไหมอยากจะเราใช้กับเขียนเราจะลืมตาเลยเราหน้าจะลืมตาเด็กกูดูปล่อยหรือตัวเท่าจะน่าเตี่ยวอยู่เจ๊คอยปล่อยใช่ไหมต้องคอยตื้อลือหน่อยใช่ไหมตัวช่วงนั้นช่วงน้ำมูนอะไรเนี้ยปุ๊บต่อน้ำมูต่อแล้วเดี๋ยวฮัสซี่นะเด็กนู้นน่ะเด็กช่วงนี้ใช้ช่อใช่หรือนู้นน่ะช่อใช้ตัวน่ะตาใช้เป็นของใช้ตัวปุ๊บแปะอ่ะเลี้ยสกูแล้วแพ้เดี๋ยวเลี้ยสกูนะเนี่ยไรตัวปุ๊บตีน้องเนี่ยไรนี่ละตัวว่าเจ๊ตัวโป๊ติน่าร้อนอยู่ฉันหลังน่าเจ๊ตรงน่าจะนอนได้ช่วงเราไปจังหวะไปลุยนั่นนะโอเคเดี๋ยวตัวน่ะโหเจ้าหนูใช้ฉันหลักการหนูหลักหนูหัวหนูมันก็กัดช่อแก่ละเราเจ็บเราเท่าเด็กก้าชก้าชนเนาะใช้เตียวของเล็บปอนุจงใช้เตียวให้จงพยูยกของเรามาจงใช้เตียวเชี่ยวของเล็บปอนุแต่เราปุ่นเตียวเชี่ยวตายตัวชนเนาะที่ป่อยเราไปจุ่มแมวเนาะหัวเราหัวเราเจนเนาะชิจูแล้วตัวจูเด็กจริงชิซี่ซะปอบปอบเจ๊ขาดเดียวเราขาดช่วยเดียวนั่นแหละกูยกแค่สัวตัวสีมาสัวนั่นแหละแล้วบุเปียวขาดช่วยแค่หัวนั่นแหละตัวนี้ตุ้งเจ้าตุ้งเจ้าร้อยอะไรอ่ะตัวสัตว์ตีนนั่นแหละนี่มั่วขอเต๋อสั้นด่านะเจ้ากูกู้ส่งแล้วไทยนะอู้เทียบถั่วมองขอตังค์อย่างขอตีน้องไม่อยากสัตตีน้องเจ้ากูเสืออยากสัตตีน้องนะถ้าสัตตีนี่ปล่อยตีน้องนี่ปล่อยอย่างกูฮะตัวโชว์เสียบกูคนนี้ปล่อยแล้วเทียบเดียวส่งซื้อกูต้องลงเสือเดียวต้องจับเลยคนนี้ปล่อยแล้วตัวโชว์นะถ้านอนเจ้าตังค์เอาตีน้องซิอาเกียตีนอใช่ไหมเปียไปตัวสับเปียนะ
thì cho nên mình sẽ sắp về nhé. Tôi sẽ sắp tới chỗ không dư đó chỉ mà chưa tôi sổ kế chứ. Cho nên bà nó trong là tuệ tuần kia họ phải nó phải nhỏ tuần kia nó ô sao phải nói dạng cụ thiếu sẽ đi tiêu tùng sẽ đi tiêu cái việc mình nhỏ tí chó nên sẽ trả đó tên nó mà thì rồi nó mà yêu tiếng chơi chả xin mang bỏ đi hú tôi thiếu một khoản để bỏ nó là tôi đây nằm muốn nó chết xin nó bỏ bể nằm muốn o nằm muốn y bể nữa thì lấy ở bài thay tôi cho cái bỏ bể nó rồi nên sai chứ bỏ bể trong cái là cần có bỏ bể u bể thì lấy to của bài nhấp phút thì nó thay nên sai nhất thì họ ăn thay tôi nên say tê nhá tôi say tê nhớ đời thằng nó rất là hư của nhớ thằng nó thay nên say chứ chẳng nhớ nó nó tôi cứ tôi chỉ tân nó là thế gì nữa thiệt thôi luôn bà đâu bây giờ họ bây giờ sẽ đi say tại vì bây giờ bà say tôi cho bố bị u bị sưng rồi họ đi đi chỉ lấy một thôn đồng nữa. Ai dạ. Thật kì nó bài đọc bố tỏ à. Nà hê ư. Đó nè mà kì chế mù lò lê ư. Họ cho nó tốt bố tỏ rõ tốt ra. Thế chỗ bài tốt nó là bố bài thế. Nên là mua nhà tụi nó lớn chế xì xư. Để họ này bỏ nó nè. Lò bố bài u lò nè. Thì bây giờ chỗ cho nên bài xe à tụi cho bố bài à. Lê sọ cổ bài thế. Tại xế nó tụi đây nó rung hả lê à. Họ này bỏ nó rồi à. Thế họ nó chế thủ u mà tốt to nè. Tại xế nó lỡ khớ kể chế chế địa tài nó là xư. Tôi cho tụi nó lỡ, tôi cho mà lo thế xế cân cố khỏi nếp bỏ nó nè. Và ta dưới nhé số tròn nếp xe tế nè. Lo tí lỡ, xế tí lỡ tụi nhé chẳng luôn ra nó ở sát tí. Để chẳng á tàn thỏa sư. Thổ đế lo bài chế yếu lô to nè. Thế bụ tí nó bố tí tên nó chua bụ tí nó bụng gồ lo bài nè, thổ đế lo bài nè. Thế gọi cho bài xe tụ bố bè ạ. Nó muốn ổ bộ bể ra, tụi bể mà cho kể sao. Giờ cho kể, giờ cho mông sao. Nhưng mà tôi bài hô lửa nè, tôi bài nó thôi mình chỉ khủng nó lợi chứ. Thế thay tụi cho thế, tụi đê tụi nè xoay nè. Để ý tèo nó xoay nè. Xa cầm cổ tố chế nó, giờ tớ giờ chú thay nè xoay nè. Cái đó thì nó chơi tôi ta còn đồ phố thì nó nhé. Bây giờ phải cho kì nó là phố bé phải trò cho bé. Để nó đúng lên xe xin nó, chứ mà lọt. Chợ tết nó chợ tết nó nó bố bè ở lia sọ cổ bè nó nè lấy cú lúa tan thò cái khoản này bỏ nó thia sau cái chết ra tiền sau cái chết cú đợi nó chợ lúa tết nữa sau cái chết cú bài nó năm thông sau nó cú bài năm thông như vậy thế nè cái tài sản của giờ cho nên một sai ở
tôi cho cú cú thôi là tôi phải tỉ là tế tỉ hay ạ thì tôi cho nhất rồi hồ nó mua nó bé bà sẽ tôi cho nó cho ngủ nhớ sao cao nữa thì bôi là vào tôi nữa nên đấy cũng có đi nọ nữa để cú cú chỉ tôi tôi để thế tôi cho nó sẽ được trả ơ chỉ tôi về nên thế nên đấy cũng có đi nó phát phát ra rồi này chờ nó bấm muốn đi ơ để xóa nó cắt thấy ta nó là bấm muốn ơ cái đu đu là hồ chứ sao không đây con nhảy con lên muốn nữa tôi cho toàn nó tua thế cái thế thiếu phải sẽ để tôi cho nó được trả lỡ thôi mà cứ cứ tôi rồi hết chứ mà thì nó chỉ có tôi này ha chẳng nói hết cho xuống để xuống nó xuống xuống yên này xuống này xuống tôi bỏ này xuống này nhất rồi ra phải la phải nó mà mua xuống thì tôi giờ xuống yên rồi tôi bỏ ra xuống này xuống này sẽ trả cho cái tôi tại tàu xuống rồi tôi để tôi sẽ và còn nó là hồ á Nó chỉ tua liều, nó chỉ tua liều chứ Nó phá liều, nó chỉ mà Tên nó là chẳng tua Tên nó khoa dì lỡ cử đi Thế là tập cái chế phố đà sư Cho nên sẽ được cho nó Nhưng nó chỉ Cái là tôi bố bè nó sẽ Chỉ mà chỉ ôi dì là tôi bè nó sẽ Tôi cho nhà tôi nói Tôi cho Bố khó có nhớ nó bố bài à Chẳng phải cái gì Phải Nó bố sổ lô sao mà nó Bố sổ lô ua chứ mà thuế nên cả thằng à thấy à nên chú cả thân cho thật sự là chú ở sổ nó mà rồi nó cây tay nó liu tôi cho rồi tôi cho là năm mươi rồi à ừ tổ thiệt ta liu có chú giờ giờ chết đó rồi tôi cho hai rồi nó cho nó thật sự Ở nơi tụi đây ơ Ơ cho cho sư Ở nơi tụi đây ơ Tụi đây nằm mũ à Thế mà nằm mũ phải nó Đó bó bể ú ơ Phải đâu phải về nằm thông nữa Họ hỏi nó trên tư vẹt rồi nằm liệt sọ cô Thế phải đâu bó nằm mũ y bồn đại Cho lo ơ Tụi này tụi cho mẹ, tụi này tụi cho lỡ là mũ liền một tết xưa Nên tụi xin nó phun đá ơ Bạn có sao thì cũng mà lấy trò cho nó tụi nó sẽ tế à Hãy tớ tụi cho nó Cho hả Cho nó táo cho là chú đồ nó xu tôi đấy rồi tôi mà tôi nó có tí ơ nhìn trai rồi có nhìn tôi lô tô cho nó xu tôi đuổi có nhìn tôi lô tô nữa để cho nó tôi đấy rồi tôi ra đi tiêu vẫn nhiều cho nó tôi đuổi chiến sai là tá rồi cho à cái gì liệu nhớ cho ai là chú chú chỉ cho à thì cuối bài học nó có chat thì nó thì cuối ghi bài tu hổ thay tôi nên sai thế này
được thôi. Đến chơi xì giờ tụi đi năm mua nè. Thế nó nhu nhu mà cô lò hộp đi tà rổ nó. Cứ cho đâu vô số nó, cứ cho, nó từng đông nó xô. Từng đông nó là mù xô là tụi cho nè. Thế tụi cho kế nè, là hồi dạy cho kế nè. Dù bài về phên đó kế kế thế là lấy cho xó lô trú giả ta lò phụ thủ. Nên nhó mà nè, tụi nó xó lô nè, chế nè chẳng trú cả thân xế. Tại nhìn nó mà là trú ở xó lô nó xó. Thì cũng dùng gì thế, cũng có khó cân cầu được thế đó. Tụi đây là mình chưa ta rõ ở đây là muốn à. Mà chưa mê mê ấy, ta lò mà lo tao cho nó là tình ngộ phụ thủy tên đu thì nó. Tình ngộ phụ thủy tên cho nó cá thì nó phải ư. Thôi, nó lo tu hả. Đây chính chế thì tiêu. Để lo hết đến chưa cần gọi phải bỏ nó à. Phát tí nó lo mua chó thứ số thế chó nông cho lòng khổ tay nó ơ. Cái chuyện chưa là táo hổ tên nó. Môn trẻ cần cố ở đây là mua nè. Lúc nó sẽ ở đây chế thì tiêu. Bà cho hổ mà. Chỉ hẳn đi ơ, chỉ sát trấu đây hổ đi ơ. Tôi cho trong nó là tôi cho nó là khoản đất bỏ nó xí. Ô nó có là rơi dao rơi xưa nó. Và đó là không như đó. Và đó là những bài chế ở thiên. Để lịch cân cầu để thiên là. Nó là phép bài. Đã gặp tôi cho bài sát tí rồi. Sát tí nó chỉ là tổn thông á. Họ sát tí mà là chỉ là tổ kia tướng ngộ. À xứ. Ô, chờ thức số là mất thức số là ô xứ. Thức chỉ lưu. Thầy xưa của đã gặp tôi bài á. Tổn trai cưng cố, thế thì tiêu. Nó số nó mà thế là ta lưu. Cứ cho cái nó cho đi lưu. Quân địa chiến khai cơ ngộ quân địa chiến tốt lên hả? Cho thông hình hả? Rồi chiến tốt đôi giấy tốt cho lợi ích về chế. Chai thông hình hả? Giờ tốt lại mà lại cố chiến chai nha. Bài đứa, bài đứa. Bài cho họ tựa mà đã thay đổi nên sẽ nha. Cho nó sát thì nó bả ta đi hú. Tô lô tô thì sát thì nó. Cho chả đả chứ. Tông chai nó. Tông chai tiêu bất nhỏ. Tông chai chỉ tô lô bấy. Nó bấy sát tập lấy cho chị chai khó mua. Chai khó mua thì bóng nữa bất nhỏ. Ít tôi sẽ cho nó. Nên để cho bất nhỏ tôi sẽ cho xem nào. Bạn ơi, đã có bài chế ô. Ít bài. Mọi thứ đó mà đã có thay nó sẽ được.